Rèng lakè' nèka, mon bujang ta' kèra alako, jhâ' ka dhunnya ta' patè lebur. Rèng lakè' nèka bhuru alako pan andi' binè. Mè' alako pan andi' binè, ènyengnyeng bi' binèna jiyâ. Arè, Ka', arè, arè. Sè tèghâ pa'-kèpa' ros-koros kabbhi, yâ, arè, arè, arè. Mon rèng lakè' makè adhikkèr, mon sè binè' ngajhâk ka pasar, nangghing sabâ' tasbina, Ka'. Ka pasar mayu, kobhu sebbhur, tèlè' ghi' pamarèya, astagfirullah, astagfirullah. Adâteng, terros. Terros, potèr tasbina jiyâ, pan lapar dhâggi' kellat tasbina itu. Mungkin, arè, arè. Arè, arè, arè. Bahaya, arè, Ka'. È madâ jâna mellè kalong, ruweng è malao samalem. Ajo, Ka', tèngghu è madâ jâ, Ka'. Ajo sakabin lè 3 bulân, tèngghu kalong, haram enga' rantèya ketthang, èko. Engko' bân kakè akabin ollè 5 taon, apa-napa polè kalong sè èmellèyaghina. Kotang sèttong ta' èobâi. Jhâ' kotang potè ghir-pèngghir tèghâ celleng kabbhi. Pegghâ' ghi' sambhung bân panèdhi. Abu, jhâ' rasa-rasa kakè, yu. Kennèng bâlât. Dhunnya manossa nèka Allah sè abâgi. Ta' padâ napa-napa polè bân tatangghâ. Satarètan dhunnyana ta' padâ, Ka'. Kembhârrâ ta' padâ. Apa-napa polè bân tatangghâ. Makè lakona padâ, pèssèna ta' kèra padâ. È malao jhuwâl satè, bisa mellè sapèda. È madâ jâ jhuwâl satè, sapèdana nangghing jhuwâl. Mangkana jhâ' ngangghuy panyakèt iri, jhâ' ampo ghâ'-jâghâ'ân dhunnyana tatangghâ. Allah, jhâ' è mabârâ' mellè kulkas, è matèmor sè gumèghil. Ma' tabâlik sè cellep kakè jâ, yu. È mabârâ' andi' kulkas anyar, è matèmor. Nangghing mellèyaghi Mixagrip. È malao madâteng Innova, ta' endâ' kala è madâ jâ madâteng ambulan. Langsung ngamar kakè jâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'mur ahlaka bis-sholati wastabir 'alaiha. La nas'aluka rizqan, nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit-taqwa. Al-ayah, sadaqallahul azim. Amma ba'd. Alhamdulillah, è malem mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat. Amin. Dâlem kabâdâ'ân alako to'at. Amin. Apolongnga kaulâ bân ajunan mandhâr bânnèya coma è sendhâng, tapè sampè' ka akhèrat mandhâr pagghun apolong. Alhamdulillah, sè hadir rammè. Bânnè karo orèng maghi jhâjhâlângnga ngajhi kèya. Nèka ghulâ tako' sè anga-anga'a ghulâ nèka. Ghulâ sèttong bâkto tomana ceramah, jhâjhâlâng nèka maso' ka colo', ètabâng ta' èkollè. La ta' man-toman bi' ghulâ pas èyènomi aèng. Cè' èkala' ta' èkollè kadhung karè maso'. Lè la alangngoy ca'na ghulâ, sossa. Sossa mangkèn sè anga-anga'a polana sè èyènoma aèngnga tadâ'. Iyâ, makè akopa' mon tadâ' aèngnga. Oh, ji, ji. Pramèla ka'dinto mandhâr sadhâjâ sè hadir padâ'â dhâddhi orèng salamet. Bân samoghâ'â budiyân sè salamet bisa'a ngèbâ sè laèn èghibâ ka salamet. Orèng nèka budiyân bisa ngèbâ antara sèttong bân laènna, Ka'. Mangkana, "Istaksiru minal ikhwan, fa inna likulli mu'min syafa'ah yaumal qiyamah." Pabânnya' ca'-kanca'an, karna orèng nèka mon soleh, budiyân bisa ngèbâ orèng laèn ka sowarghâ. Mon sampèyan maso' sowarghâ, Kholil Yasin tadâ', Mon sampèyan salamet, Kholil Yasin tadâ' è dâlem, sarèyaghi. Siap? Mon Kholil Yasin sè salamet, mon sampèyan tadâ', sampèyan èsarèya bi' ghulâ. Mon padâ ta' salamet, ya padâ jhâ' jhung rè-sarèyan. Mon padâ ta' salamet, dimma. Kèng mandhâr padâ'â salamet. Insyaallah, mon la apolong è tempat-tempat saè nèka, insyaallah ghulâ bân ajunan bhâkal saè, ngghi. Insyaallah, insyaallah. Wa, teppa' ka jhâjhâlâng jhândhâ ngarè-arè. Nah, ta' nèng nemmo orèng ghântheng, ya entar. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, Isra wal Mi'raj itu dua peristiwa yang digabung jadi satu. Dhâddhi Isra nèka laèn, Mi'raj nèka laèn. Apa itu Isra? Secara bahasa, Isra nèka ajhâlân malem. Ini secara lughatan. Isra secara bahasa berjalan di malam hari. Mi'raj secara bahasa ongghâ otabâ naè'. Mangkana mon lakèna sampèyan bân malem ajhâlân, torot pola kèng Isra arowa. Dhâggi' Isra secara bahasa nè jhâlân malem. Mi'raj nèka ongghâ. Kol 10 dâteng dhuli bukka'è labâng. Kabâlâ, dhuli, Ka', pola Mi'raj kowa. Namun secara istilah, ketika digunakan kepada istilah, maka Isra ini tidak digunakan kecuali perjalanannya Ghustè Kanjeng Nabi dari Masjidil Haram dâ' ka, dari Masjidil Haram dâ' ka Masjidil Aqsa Palestina. Ini secara lughawi. Napa secara istilahi? Manabi èghuna'aghi secara istilah, maka Isra nèka, hadirin, khusus perjalananna Ghustè Kanjeng Nabi. Ini yang diceritakan oleh Al-Imam Al-Busairi. Mesir, Al-Busairi. Manabi Mekah, Al-Busiri. Sendhâng, Siri. سريت من حرم ليلا إلى حرم كما سرى البدر في دجى من الظلم. سريت من حرم ليلا إلى حرم. سريت, ajhâlân malem ajunan. من حرم, dâri Masjidil Haram, ليلا, è bâkto malem. Ca'èpon Asra nèka, Isra nèka ampon ajhâlân malem. Ma' ghi' èberri' ليلا. Ini mengacu kepada ayat Allah, "سبحان الذي أسرى بعبده ليلا." Asra ajhâlân malem, ma' ghi' èberri'i ليلا è bâkto malem. Faidah ليلا neng ayat ka'dinto, ca'èpon ulama, للتقليل. Sè èmaksod malem nèka bânnè samalem èpatadâ', tapè sakejjhâ' dâri malem. Jelas? Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka bânnè samalem bhenteng, tapè sakejjhâ' dâri malem. Sakalangkong. Ka', sakalangkong. Ka', sakalangkong. Dhâddhi Nabi Muhammad nèka bânnè samalem. Asra ajhâlân malem nèka bânnè samalem bhenteng, bânnè. Mangkana èberri' ليلا lah, nakiro di sini ca'èpon ulama mempunyai faidah للتقليل, sakejjhâ' dâri malem. Mangkana ca'èpon berjanji kadhi napa? ثم أرده من العرش قبل أن يبرد الفرش. Nabi Muhammad èpabâli dâri aras, tempat lèngghina Kanjeng Nabi nèka ta' cellep. Orèng mon toju' biyasana kan anga', ta' ènggi? Lah, Nabi Muhammad nèka tempat lèngghina ghi' ta' cellep, Nabi Muhammad nèka ampon abâli polè sakèng sakejjhâ'. Luar biasa, luar biasa, makanya pakai subhana. Cuman, kejadian aneh tapi nyata, nyata tapi aneh. Ini bukan satu-satunya dialami oleh Nabi Muhammad. Dulu Nabi Musa pernah membelah Laut Merah. Nabi Musa toman nyèbâ' tasè'. Aneh napa ta' aneh? Loh, Allah menciptakan Nabi Adam itu tanpa bapak, tanpa ibu. Jhung anèyan polè. Ngghi. Lah, Nabi Adam itu tanpa ayah. Torè, Adam bin sèra? Adâ' binna Adam. Nabi Adam itu tanpa bin. Kenapa tanpa bin? Nabi Adam itu gak punya bapak, Nabi Adam gak punya... Allah menciptakan Nabi Isa. Nabi Isa itu punya ibu tapi gak punya ayah. Makanya kata Allah, "Inna mathala Isa indallahi kamathali Adam, khalaqahu min turab, tsumma qala lahu kun." Apal mon fayakuna. Jadi, na kor la apal maghi koncong. Koncong ni sè bahaya, Bu. Lah, kun fayakun. Wah. Ini aneh. Allah menciptakan Ibu Hawa itu dari tulang rusuk yang kacir. Apa? Iyâ, kacir. Nabi Adam saamponna dhâddhi, hadirin, èsabâ' è sowarghâ, lakar è dhâlem sowarghâ. Meskipun è dhâlem sowarghâ Nabi Adam polana kadhibi' ghânggu. Akhirnya Nabi Adam minta ghânggu. Diputiklah. Hah? Iyâ, èpothèk. Èpothèk tolang rosok sè kacèr Nabi Adam, tolang rosok kacèr nèka èpadhâddhi ibu. Makanya ada satu kitab, nama kitabnya Ghamsul Basair ala Syarhi Asbahi wan Nadhair. Neng kitab Ghamsul Basair èkabâlâ, sampè' mangkèn rosok rèng lakè' nèka èlang sèttong sè kacèr, Ka'. Rusuknya laki-laki itu antara yang kiri dengan yang kanan jumlahnya enggak sama. Kenapa kok hilang satu? Dulu Nabi Adam dibuat Ibu Hawa. Sampèyan mangkèn èghâbây rajina sampèyan. Mangkana rosok rèng lakè', ca'èpon kitab Ghamsul Basair, nèka sè kacèr karè 11, sè kanan jumlana 12. Ma' èlang sèttong, èghâbây rajina sampèyan. Dhâddhi rosok sampèyan sè kacèr èlang. Coba sambi raghâ, Ka', tako' tello' sè èlang. Dhâggi' dâpa' ka compo' ghâbâlâ, "Lè', tang rosok èlang duwâ'," kowa. Insyaallah èngalla'aghi rajâng biyâ, Ka'. Ègenna'na bâllu', Ka', ko. Binèn sampèyan, jhâ' binè ghulâ ta' èdhi', makè èberri' kètab. Bi' ghulâ èpatabâri, ta' terro pajung emmas. Apajungna ghâddhâng, Ka'. Perempuan itu, "Innal mar'ata khuliqat minad dila'." Perempuan diciptakan dari tulang rusuk yang bengkok. Kalau disuruh luruskan, kassartaha. Mon bi' sampèyan èpaloros, potong. Bâdâ bhârâng bilu', èro paloros. Mon èpaloros, potong. Makanya perempuan itu gak pernah salah. Yang salah hanya laki-laki. Perempuan selalu benar. Mon èsala'aghi, ta' ambu. Sèngkakè, sèngkakè, sèngkakè. Nah, itu perempuan. Betul? Mon la kadhung ghighir, persis radio rosak. Èpatè'è lo' matè. La radio rosak sanèka èpatè'è lo' matè. Èngghi, èpakènè' sajân nyarèng. Padahal ca'na sè lakè', "Jhâ' kajâ, Lè', ta' nyaman ka rèng matè, mol, todus, jhâ' kajâ." Torot! Èpakènè' sajân ngegas. Itu namanya radio, tapè bânnè rèng binè' kanto. Nèka sè bânnya' tangkèl, Ka', ka lao'. Parapatan nganan, pertigaan nganan, pertigaan polè ngèrè, nga'-tengnga'anna dinna' rèya, Ka'. Kenapa wanita dicipta dari tulang rusuk? Kenapa gak dicipta dari tulang kepala? Perempuan tidak dicipta dari tulang kepala agar laki-laki tidak bersujud kepadanya. Tidak dicipta dari tulang kaki agar tidak diinjak oleh laki-laki. Kenapa dicipta dari tulang rusuk, itu pun bagian kiri? Karena tulang itu paling dekat dengan hati, agar perempuan dijaga dan disayangi oleh laki-laki. Bocah akopa' kakè lakè'. Oh, teppa' ka rèng apa? Jhâ' lakè' akopa' sakalè kakè. Pola lo' lakè' kakè. Dâna, dâna, aku nèko ghâllu, dâna, dâna. Akopa' jiyâ, jhâ' rèngan. La haula wala quwwata illa billah. Jhâ' rèng kata-kata rè untuk rèng binè' sè lakè' akopa' sakalè kakè. Molaè kadâ' wi kalawi. Abdul Mawi. Wi, wi, molaè wi. Itulah perempuan dicipta dari tulang rusuk agar dia dilindungi, dia dekat dengan hati agar disayangi. Nabi Muhammad pun tidak pernah rela ketika ada seorang perempuan disakiti. Suatu ketika, ketika Nabi Muhammad menemukan seorang perempuan disakiti oleh laki-laki, Nabi Muhammad menyatakan, "Batnul ard khairun min dhahriha," perut bumi lebih baik daripada punggungnya. Artinya, laki-laki yang melukai perasaan perempuan lebih baik mati daripada hidup jadi beban. Akopa'a polè, rè. Akopa'a polè, rè. Ki Siroj, pamolèyaghi kadâ' nèka. Tapè rèng binè' makè sanèka ya ta' ollè kalangka ka orèng lakè', kodhu paparhatèn ka orèng, ta' ollè ngal-bângal ka orèng la. Pon, nanti akan saya bahas lebih lanjut. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Kita lanjutkan setelah pesan-pesan berikut ini. Allahumma sholli ala Muhammad. Allah menciptakan Nabi Adam tanpa ayah. Allah menciptakan Nabi Adam tanpa ibu. Allah menciptakan Siti Hawa dari seorang laki-laki. Allah menciptakan Nabi Isa dari seorang perempuan. Keanehan itu semuanya berkisar kepada kun faya. Wah, mon la ngangghuy kun fayakun, empon ta' osa bahas, Ka'. Isra' nèka bânnè urusan akal, ngangghuy kun fayakun, Ghustè. Isra' nèka dâri Mekkah ka Palestina itu 1.200 kilo. 1.200? Masa ongghuwân? Ongghuwân. Mon ta' parcajâ, okor dhibi'. Ya, mon ta' parcajâ. Ghulâ parcajâ ta' nyarè lako. 1.200 kilo nèka mon ngangghuy pesawat Arabia Airlines itu butuh waktu 1 jam setengah atau butuh waktu 90 menit. Jelas? Ini kalau pakai pesawat. Kalau pakai mobil, lèbât bâbâ, butuh waktu 2 hari 2 malam. Mon ngangghuy sepeda motor, saghâmè' arè. Kalau jalan kaki, 4 bulân 2 arè. Mon aghârsot, matè. Jhâu. Tapi kalau pakai kun fayakun, mon la ngangghuy Allah, ghulâ bân sampèyan akal nèka torè sabâ', Isra' ta' osa ngangghuy akal, torè tarèma kalabân iman. Ini bukan jangkauannya akal. Lebih-lebih, Nabi Muhammad dinaikkan lagi, hadirin. Bukan cuma dari Mekah ke Palestina, tapè è Palestina èpaongghâ polè Nabi Muhammad. Makanya Asy-Syaikh Mahmud Khalil Khusairi acarèta sanèka, "Wa ilal muntaha rufi'ta kariman, wa sami'ta nida alaika salamu. Ya karimal akhlaq, ya Rasulullah." Sallallahu alaihi. Ini sholawat namanya sholawat nida. Sholawat nida karena iyâ wali iyâ kabbhi. Ya basyiral huda. Dhâddhi nyamana sholawat itu sholawat Dâpa' ka sendhâng lao', pas èobâli mo'alik. Nemmo dimma kakè jâ, Ka', lik-mo'alik? Sholawat nida lik-mo'alik. Polana, "Shalatu wassalamu alaik." Bu, colo' jân. Rèya, rèya, jâ. Ngara teppa' ka janda rèya. Nyèyom ka bibir la, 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 ongko. Nèka nyamana sholawat nida. Ijâ' sè nèka rèng Madhurâ mon ama-nyamaè. Rèng Madhurâ nèko bâdâ wet-ruwet ta' ama-nyamaè. Jâ' ta' rèpot sakalè. Lambâ' bâdâ angin kalang busbus. Kalang busbus nèka ca'èpon orèng Amerika angin tornado. Polana angin nèka mon aènter mon teppa' ka roma makè roma rempa', bi' orèng kona èkoca' angin bâlâ. Bâlâ nè bahasa Arab. Bâlâ nèka musibah, bâlâ nèka bâlâi. Mangkana angin nèka polana maancor roma èkoca' angin bâlâ. Polana angin nèka sèng bâdâ biyasana sataon sakalèyan, èkoca' angin bâlâ taonan. Dâpa' ka sendhâng lao'. Apa, Bi'? Hah? La haula wala quwwata illa billah. Arajâ pè-apè ta' oma tao. La pala' taon. Mon ta' teppa' ghâdhing dhibi' dâ' iyâ kakè, Bu. Angin bâlâ taonan. Obâ. Angin apa? Angin bâlâ. Polana sè bâdâ sataon sakalèyan, angin bâlâ taon. Obâ bânnè ghi' buru jhuwâ. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Terros, terros, Ki. Terros. Lha mangkèn sanèka hadirin. Isra Mi'raj ka'dinto terjadi. Salah satu alasannya, ca'èpon ulama, kenapa Nabi Muhammad kok diisrakan? Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin menghibur Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad diselimuti duka yang sangat dalam. Nabi Muhammad ka'dinto dâlem kabâdâ'ân sossa luar biasa, sampè' tahun terjadinya Isra itu disebut dengan Amul Huzni atau Amul Hazn. Tahun di mana Nabi Muhammad mengalami duka yang sangat mendalam. Apa-napa? Nabi Muhammad ètinggal sareng rajhi sè sanget èkacintai bi' Ghustè Kanjeng Nabi, asmana Sayyidatuna Khadijah. Sèdhâ rajhina. Ghulâ toman tapangghi bân sèttong orèng lakè' matè binèna. Ghulâ pas atanya, "Kadhi napa, Ka', rassana mon ètinggal rajhi nèka?" Ajâwâb orèng nèka ghulâ, "Adhu, Ustad, ghulâ toman kaèlangan rèng seppo, toman èdina rèng towa. Kèng orèng lakè' nèka mellassa èdina binè nèka, ghi' mellasan bân èdina orèng towa. Ghulâ marè kamatèyan rèng towa. Kèng ghulâ mellassa èdina binè nèka, ghi' mellasan èdina binè." Nèka ca'èpon orèng nèka acarèta ka ghulâ. Jhâ' binè nèka mon matè, alam arassa acokep, èko. Bi' ghulâ ètanya'aghi, "Mangkèn abinè polè, Ka'?" "Èngghi." "Oh, dhâddhi mangkèn la ta' acokep?" "Enten abukka', èko." Nèka kèng orèng, yâ laèn orèng kan laèn-laèn, Ka'. Nèka kèng sèttong orèng akantha ka ghulâ. Mellas. Ca'èpon. Ca'èpon. Dinah jhâ' jhâling kabbhi. Jhâ' la na'-kana' kènè' nangès ta' la biyasa. Jhâ' ta' kèra tho, jhâ' omor 60 bâ' ambu sè nangès bârâmpa. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Setelah ditinggal wafat Sayyidatuna Khadijah, Nabi Muhammad pas ètinggal wafat, majhâdi'ing sè abhilâ Nabi Muhammad. Pasèra? Abu Thalib, rèng seppona Sayyidina Ali, hadirin. Mangkana Nabi Muhammad sossa sanget. Dâlem kabâdâ'ân sossa ka'dinto, ca'èpon ulama, salah satu alasan mangkana Nabi Muhammad èpanggil sareng Allah bân èpanèngalè sadhâjâ kakobâsaan-kakobâsaan Allah Subhanahu. Kenapa Siti Khadijah itu kok sangat berharga bagi Nabi Muhammad? Dan apa alasannya? Inilah yang akan saya sampaikan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan waktunya nututi, mon ta', oh, satengnga jam la, nah. Ya, sapa sè toronna, Bu? Enjâ' kèng ngabâlâ satengnga jam. Enjâ' ghi' padâ apa amayu, apa marè, Bu? Ya, kèng, hadirin, kenapa kok begitu berharga Siti Khadijah? Siti Khadijah ka'dinto termasuk perempuan luar biasa. Lo' padâ bân sampèyan. Sampèyan kan biasa di luar. Siti Khadijah itu perempuan luar, bahkan Siti Khadijah ini masuk dalam kategori seorang perempuan yang sempurna. Hadirin, orèng lakè' samporna nèka bânnya', Ka'. Orèng lakè' samporna nèka bânnya'. Anapa bânnya'? Polana setiap nabbhi bân rasul ka'dinto insanul kamil, rèng lakè' samporna kabbhi. Sementara rèng binè' kan tadâ' rèng binè' dhâddhi rasul, ta' ènggi? Makana Kanjeng Nabi adhâbu, "Kamula minar rijali katsir, wa lam yakmul minan nisa illa arba'." Perhatikan orèng sendhâng lao', orèng lakè' samporna nèka bânnya'. Dhâri Nabbhi Adam, Idris, Nuh, nèka sadhâjâ samporna kabbhi. "Wa lam yakmul minan nisa illa arba'." Sementara orèng binè' samporna nèka tadâ' kecuali empa'. Mulai dhâri Nabbhi Adam sampè' kemudian arè kiamat, tidak ada perempuan sempurna kecuali empa' orèng binè' nèka bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi orèng binè' samporna. Kenapa kok dinyatakan sempurna? Sè empa' bi' dân ghulâ èpadâpa'a, sè empa' bi' dân ghulâ èkabâlâ'â, mandhâr èkaènga'ana bân mandhâr èamallaghinah. Orèng sendhâng lao' sè nèndhâ empa' rèng binè' nèka, sampèyan lo' dhâddhi rèng binè' samporna, kèng sampèyan para' samporna amon bisa nèndhâ sè empa'. Sè empa' èkabâlâ'â, mandhâr bisa èamallaghi. Amin. Siapa saja yang empat? Yang pertama, Asia binta Muzahim, wa Maryam binta Imran, wa Khadijah binta Khuwailid, wa Fatimah binta Muhammad. Orèng binè' samporna nèka tadâ', kecuali empa' nè. Makana biyasana nè'-binè' ngupload status, "Aku bukanlah seorang perempuan sempurna. Aku hanyalah perempuan akhir zaman yang ingin meniru Khadijah menuju sebuah kesempurnaan." Ègèsèr polè, jhâu engko'. Jhâu. Srebbek. Mabârâs pèkkèr. Allah. Sapa sè andi' status dâ' jâ, Bu? Enjâ' kèng sara mon mangkèn, Ka'. Sara jâ' ngajhi la, Pa', paju viral. Jhâu engko' jâ' sarè. Mabârâs pèkkèran. Engko' srebbek. Bâdâ, bâdâ. Allah, lambâ', Ka', lambâ' lagu Madhurâ bânnè tadâ', bâdâ. Taon 90 ghulâ ghi' enga', bâdâ kaset lambâ' dâri Asem Bagus, Situbondo. Nèka laguna Samro. Essèna bur-lebbur. Bâdâ curang Jabul Hasan nyamana aèssè olar bân kalana. Bilâ ngèkkè' dâ' sèng lakonè zina bhâkal kalowar dârâ bânnana. Bânnè tokol peccot bessèna, acerrèng ta' asowara mon azina. Tangghung dusana, sabâb kalakowanna sè cè' berrâ'na. Ini tahun 90, saya ingat. Sè ollè kaset ghulâ nèka bapa' dân ghulâ. Lambâ' ghi' ngangghuy kaset, Bu. Mon sèttong lagu terro èpètè'a polè, pamaso' ka sarong jender dâ' jâ, no. Lambâ', lambâ'. Ènggi. Som-osoma lagu Awara, ro. Berulang-ulang kali telah kukatakan. Sè dâ' iyâ, ro? Ngangghuy baterai, Ka'. Lebur mon baterai ta' kowat, ètèpa' monyè gendruwo. Bukan ghi, kan? Yang kuharap tiada mungkin kembali. Ah, lo' kowat. Bila hujan turun, terbuka. Ènggi, ènggi, kan, lambâ' kan, ènggi? Lambâ' afoto ghi' ngangghuy Konica, ngangghuy Fuji film. Ènggi? Nè'-binè' mon afoto ka kembhâng, dâ' iyâ. Rèng lakè' nè bur-lebbhurrâ mon afoto neggu' prang sèlèng, neggu' arè'. Ènggi? Mon afoto mangkèn terro taowa ollèna nangghing adhânte' sabulân. Nangghing patadâ' ghâllu kellisana pas nangghing cuci. Adhânte' sabulân, la karè adhânte' bit-abit ollèna kobong. Mangkèn modern. Ènggi, kan? Mon mangkèn afoto mangkèn ollèna mangkèn, ngangghuy selfie, mala kamerana ghi' bâdâ filterra. Jhâ' makè orèng acelleng pas potè. Apana polè tatangghâ, orèng adhibi' nèggu tang rejjhâ. Sapa rèya èko? Iyâ sapa iyâ kakè jiyâ. Bi' HP-na èparaddhin. Lambâ' nèko bâdâ lagu, Ka'? Bâdâ. Mon atemmowa aparèng salam, mon tapèsa'a aparèng salam, anèka tandhâ orèng sè iman, anèka tandhâ orèng sè Islam. Taon 90 nèka. Adhu, la ghun na'-kana' mangkèn, ya Allah. Marè maloka dhika dâtengnga, asapora ngoca' kasta, dhu cè' ghâmpangnga. Jherrâ narèma, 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 narèma dhika dâlem atè. Ngapal kabbhi arè. Ah, kinten lambâ' bâdâ lagu, Sumenep Banjari lebur lambâ'. Allah adhâbu dhâ' Kanjeng Nabi, orèng Islam wajib ngajhi. Aghâma Allah nyara tèngghiyaghi. Bâdâ lambâ' ghi. Sumenep Banjari, Mekkasân kalowar kèya. Saamponna tello arè, erroh amit adhu Ghustè. Nyo'on èdhi dâ' ka kobhur, nèngalla bhâdhân sè ancor. Erroh ngabâs dâri jhâu, dâ' bhâdhân sè ampon bâu. Enga'-enga' bhâdhân sèngko' arèya kennengngan tako'. Bâdâ lambâ' ghi. Sènga' kacong jhâ' tokaran, sabhâlâ'ân satarètan. Apa sè bâdâ kambhuli, jhâ' bâdâ sè ngadhibi'i. Mara sèngko' ghâbây tandhâ, andi' dhunnya ta' èghibâ. Bâdâ lambâ' ghi. Nèka lagu nèka. Kèng mon èkèdingngaghi atè lemmes, iman atamba. Heh. Na'-kana' sendhâng satèya. Pepe, pepe kalompang. Bibir jeruk saloni. Mèsem madu korang. Sè aghâbây ngerrongi. Nè'-kènè' akopa' kakè. Adhu, nasè' abi' bellung pèrèng, yè. Abi' ka kandhâ' remmer, yè, Cong. La haula wala quwwata illa billah, ya Allah. Arè, Ka', sè kalambhiyân mèra, arè, Ka'. Abi' bellung pèrèng. Bu, sapa lo? Pon, bellina polè, bellina polè. Sapora, sapora. Kaulâ bâdhi entara ghâjâ', kèng mon ta' èghâjâ' empèyan ngèddhâ. Sèpa', kènga'è. Bâr sèttong. Èlang. Alhamdulillah, ghi' ta' toron la èlang. Nomer duwâ'. Èlang. Dulat. Nomer tello'. Adâ' sakalè. Nomer empa'. Alhamdulillah, adâ' cècèr maghi sèttonga. Wis, daripada adâ' iyâ molè bhâi ko'. Polè. Nomer sèttong sapa ghellâ'? Dâ' remma. Dâ' remma, dâ' remma pangajiân dâ' lè-ollèna rè. Dâ' remma. Dâ' remma, terrossaghi rè, Ka'. Ghi' terrossaghi rè. Allah, ètanya'aghi sè empa' sapa nèjâwâb, "Kè' tabu'." Apa hubunganna bân tang partanya'an jâwâbbhâ kakè, Jibi? Èbâlina polè, orèng lakè' samporna nèka, orèng lakè' samporna bânnya', orèng binè' samporna bâdâ empa'. Salaèn empa' nèka orèng binè' ta' samporna. Sè partama, Asiyah binta Muzahim. Ènga'è, Asiyah binta Muzahim. Sè nomer duwâ', Maryam binta Imran. Sè nomer tello', Khadijah binta Khuwailid. Sè nomer empa', Fatimah binta Muhammad. Sala sèttong keistimewaan dâri sè empa' bi' dân ghulâ mangkèn èpadâpa'aghi. Dâr bisa ètendhâ ghi. Dâr bisa èamallaghi ghi. Banyak keistimewaannya yang empat, dân ghulâ coma madâpa'a sabâgiyân. Napa keistimewaanna Siti Fatimah? Napa keistimewaanna Siti Khadijah? Napa keistimewaanna Siti Maryam? Napa keistimewaanna Siti Asiah? Èpadâpa'a tong-sèttong, mandhâr bisa'a nèndhâ, ma'lè orèng binè' sendhâng lao' dhâddhi orèng binè' samporna kabbhi. Amin. Marè nèka ghulâ pamolèya. Oh, iyâ, mayu mon ta' èpamolèya. Nah, nah. Ayo. Hadirin, bi' dhân ghulâ ètoro'a dâ' sè palèng akhèr. Sè partama, sè palèng akhèr ètoro'a kaadâ'. Fatimah binta Muhammad. Tapè nèka sè adhâbu Ghustè Kanjeng Nabi, mon ghulâ bân sampèyan jhâ' ngoca' Fatimah ana'na Muhammad, cangkolang nyamana. Nèka sè adhâbu Ghustè Kanjeng Nabi dhibi'. Pasèra rèng binè' samporna? Saya urut dari Siti Fatimah. Sayyidatuna Fatimah binta Sayyidina Muhammad. Siti Fatimah pottrana ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, nèka tamaso' orèng binè' samporna, hadirin. Apa saja keistimewaan Siti Fatimah? Banyak. Salah satunya Siti Fatimah nèka ta' toman haid. Ta' toman prèi ibâdâ. Cuman, sè manonjol, Siti Fatimah ka'dinto bi' Allah ètakdir. Siti Fatimah nèka ta' kasokan dhunnya. Kanjeng Nabi jhughân padâ ta' kasokan dhunnya. Lakar ta' endâ' ka dhunnya. Sayyidina Ali nèka ta' endâ' ka dhunnya. Lakar Sayyidina Ali nèka lakar ngoca' ka dhunnya, "Thallaqtuki tsalatsan." Eh, dhunnya, kakè bi' engko' ètellak tello'. Jadi, Siti Fatimah ini adalah perempuan yang tidak memiliki harta. Lakar ta' endâ', tapè Siti Fatimah nèka sabbhâr luar biasa, Bu. Hoi. Halo. Sendhâng Lao'. Orèng binè' nèka mon pas sampè' sabbhâr ketika malarat, nèka orèng binè' istimewa. Anapa sabâb? Karna orèng binè' nèka secara fitroh bur-lebburna dhunnya. Rèng binè' nèka bur-lebburna dhunnya. Mangkana rèng binè' istilana kan sèmok. Mon ta' èberri' pèssè ngamok. Èngghi kan? Rèng binè' nèka bur-lebburna dhunnya, Bu. Mangkana mon ketika rèng binè' ta' andi' dhunnya nèka pas sabbhâr, berarti nèka orèng binè' luar biasa. Ta' padâ rèng lakè'. Mon rèng lakè' nèka dhunnya ta' patè lebbur, Bu. Èngghi. Rèng lakè' nèka mon bujang ta' kèra alako. Jhâ' ka dhunnya ta' patè lebbur. Rèng lakè' nèka bâru alako pan andi' binè. Mè' alako pan andi' binè. Ènyengnyeng bi' binèna jiyâ. Jhâ' binèna sè lebbur dhunnya. Ghellâng, kalong, pèssè, terros mèkkèr arèya kabbhi, arè, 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 arè. Arè, Ka', arè, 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 arè. Arè, arè, arè. Sè tèghâ pa'-kèpa' ros-koros kabbhi, yâ, arè, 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 arè. Arè, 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 arè. Oh, rèng lakè' makè adhikkèr, mon sè binè' ngajhâk ka pasar, nangghing sabâ' tasbina, Ka'. Ka pasar mayu, kobhu sebbhur, tèlè' ghi' pamarèya, astagfirullah, astagfirullah. Adâteng, terros. Terros, potèr tasbina jiyâ, pan lapar dhâggi' kellat tasbina itu. Mungkin, arè, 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 arè. Arè, arè, arè. Arè. Bahaya arè, Ka'. Arè bur-lebburna dhunnya. Ta' padâ bân rèng lakè'. Mangkana è sowarghâ nèka, hadirin, sè bâdâ bidadari. Bidadara tadâ', kan? Dimma bâdâ bidadara? Bâ, mon bidadari kan coma onto' rèng lakè', dimma rèng binè' mèlo bidadara? Arapa rèng binè' ma' ta' mèlo? Sampèyan polana pèkkèranna sè palèng santa' nèka bânnè rèng lakè', Bu, dhunnya. Mangkana jhânjhina Allah laèn, mon ka rèng lakè', "Hurum maqsuratum fil khiyam, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Rèng lakè' nè èjhânjhi'i bidadari. Rèng binè', polana rèng lakè' nèka bur-lebburna ka orèng binè'. Arowa. Arèya, sara'an. Dâ' iyâ, Bu. Bâ jhâ' engko' normal, Bu. Mè' ta' abinè polè, tako' ka sè è roma. Yâ, bânnè tako', Bu. Ghulâ nèka ro' pangajiân akantha janda-janda aghâjâ' ro, Bu. Karo colo', mon atè jhung sara'an ghulâ. Enten. Ghulâ nèka taon 2011 ambuwâ mondhuk abinèya. Ghulâ sering acarèta nèka. Abinèya, bapa' ghulâ tadâ', embu' ghulâ kalowarga polè, ghulâ roma ta' andi', dhunnya ta' andi' sakalè, andi' sepèda sèttong dân ghulâ otangan dâ' ka. Èngghi, rèng malarat. Mon tarètan rèng seppo ghulâ rèng dhi'-andhi', soghi, mon rèng seppo dân ghulâ bhunten. Nèka ghuru dân ghulâ Kemmo nèka bâdâ, nèka onèng Kemmo. Kè Miftah, nèka onèng kondisi dân ghulâ. Nèka ghuru dân ghulâ kabbhi duwâ' nèka. Kèng kala ghântheng ghulâ. Langkong, ngghi. Nèka onèng. Rèng seppo dân ghulâ nèka. Mangkana ghulâ 2011 ambuwâ mondhuk, mènta rèng binè', haram bâgi sèttong mè' bâdâ endâ'. Mènta rèng binè', ta' ghellem. Mènta polè, ta' endâ'. Sampè' ennem kalè, Bu. Adâ' endâ', hadirin. Iyâ, sapa sè endâ'? Jhâ' ta' andi' pa-apa sakalè. Kaulâ sampè' mèkkèr, "Mon 2015 ta' abinè, alakè bâko." Jhâ' sampè' abhâkalan, kaulâ la abhâkalan èjhudhuwaghi bi' ghuru kaulâ, abhâkalan. Ollè 6 bulân, mènta paburung sè binè' ta' endâ' ka engko', Bu. Ya Allah, kaulâ mèkkèr, masa' bâdâ rèng binè' tako' ka rèng ghântheng, ya Allah. Mènta paburung, nèng ghi' paburung, panabit, Pa'. Bâdâ rèng binè' nèka kaulâ ta' onèng, mondhuk è lân bulân, tarètanna kebetulan, Pa', mondhuk abhâreng dân kaulâ. Polana kèdhing bârtâ bhâghus bi' kaulâ, Pa', èpènta ka tarètanna, Pa', èbâghi ka rèng, Pa', nèka bi' Allah, Pa', ghellem kabbhi sè binè', ghellem rèng towana, ghellem kaka'na, ghellem. Pas lo' abhâkalan, Pa', engkabin bi' kaulâ. Tako' abhâkalan du kalè buru ngetthok. Mangkana kaulâ mangkèn makè la akandhâ èman ka emman ka sè la. Polana nèka rèng binè' sè narèma kaulâ ketika ta' andi' pa-apa lambâ'. Mangkana kaulâ mon akandhâ, èkabina aghâjâ' robuk. Tidak mungkin saya melukai perasaan seorang wanita yang telah menerima saya dalam keadaan tidak punya apa-apa dengan cara menduakannya ketika saya sudah punya apa-apa. Sorry, ye. Ca'èpon orèng kokop, mellè karak èkakan bân kowa, sapu tangan èbâ' ka dhâdhâ, karo ghi' malarat neng-enneng bân sè towa, neng-senneng neng-enneng bân sè ngodâ èko. Kèng jhâ' nyo-nyonyo èkabin bi' ko' mana nyo-nyonyo kakè marèn. Oh, arè Prabowo rèya. Dâ' iyâ ghi' buru kangko. Iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, seorang perempuan itu kalau dalam kondisi sulit, rèng binè' mon dâlem kabâdâ'ân malarat, bah, sabbhâr nèka luar biasa. Rèng binè' nèka bur-lebburna dhunnya, Bu. Mangkana sowarghâ bidadari, rèng lakè' bur-lebburna ka rèng binè' jhânjhi'i bidadari. Rèng binè' bânnè èjhânjhi'i bidadara, tapè èjhânjhi'i dhunnya è sowarghâ. Napa dhâbuna Allah? "Yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a, wa libasuhum fiha harir." Sampèyan budiyân kor maso' sowarghâ, yuhallawna min asawir, sampè' ka sokona èghellângè emmas, ta' man-toman. Sokona èghellângè emmas, bânnè karo emmas, wa lu'lu'a, bâdâ bâto mutiarana ghi'na. Mandhâr 5 kilowa bâtona. Ma'lè ta' nènga tèngka' kakè jiyâ. Ta' man-toman. Wa libasuhum fiha harir. Kalambhina èberri'i kalambhi dhi sottra. Arapa? Bur-lebburna kakè kalambhi, yu. Tang kanca ronjo. Aju tar-latèr kalambhina, kan? Padâ bân ko', ta' settèl. Arè bârna rèya, bârna rèya, ko' settèl mon lakè', mon binè', mècès, Ka'. Mon di attas celleng ka bâbâ celleng. Ka dâlem celleng. Kalambhi. Lah, mon tang kanca rè, Bu, mon tang kanca iyâ la. Arè sè mangkat ghellâ' koccana èlang sarè ghellâ' rè. Arèya polana bâdâ pangajiân mangkèn molaè bâri' la setrika kalambhina. Laèn, tang kanca rè, Bu, mon mellè kalambhi anyar, tang kanca rè, arè tang kanca rè mon mellè kalambhi anyar, dâpa' karo macep èbuwâng, èpakattèng ka pako, parlo èangghuy, marè èsabâ'. Kèng mon arèya, Ka', mon andi' kalambhi anyar, bânnè pas èsabâ', èngolokaghi rèng matèmor. Su, andi' lako kakè, Su. Apa, Bu? Arè, Lè', ko' sè mellè kalambhi ghellâ' dâdâng ko' nemmo è Shopee, Lè'. Ghellâ' pas è pasar bâdâ nemmo kan 25.000, Bu, ko' ètabur 40, ko' ta' pas èbâghi. Coma jhâ' bân ta' patè cocok, Lè', polana tang kolè' bân kan ta' patè potè, Lè', arè kan ta' patè. Ma' ta' akopa' jhâ' sè laèn akopa' kabbhi, rè. Arè pamolè kadâ', rè, Ka', rè, katana ko'. Arè, Ka', arè pamolè kadâ', rè, Ka'. Bhender, bhender, Bu. Bhender, rè, ko' Allah. Berarti rèng dinna' sadhâjâ'ân. Laèn, lakar laèn, Ka'. Laèn. Mangkana mon rèng binè' pas bisa sabbhâr ketika èberri' malarat, berarti nèka rèng binè' hebat luar biasa. Ketika sè binè' apolong bân rèng lakè', sè lakè' lakar ta' endâ' dhunnya, sabbhâr èkapolong rèng ta' endâ' dhunnya. Pas sabbhâr narèma kamalaradhân, rèng binè' hebat luar biasa, jiyâ, Bu. Siti Fatimah seperti itu. Abu, kèng mon bungti madinna. È madâjâna mellè kalong, ruweng è malao' samalem. Ajo, Ka', tèngghu è madâjâ, jo, Ka'. Ajo sakabin lè 3 bulân, tèngghu kalong haram, enga' rantèya ketthang, èko. Engko' bân kakè akabin ollè 5 taon, apa-napa ollè kalong sè èmellèyaghina. Kotang sèttong ta' èobâi. Jhâ' kotang potè ghir-pèngghir tèghâ celleng kabbhi. Ghâ' ghi' sambhung bân panèdhi. Aduh, jhâ' ra-sara kakè, yu. Kennèng bâlât. Sampon ngoca' endâ' iyâ ka sè lakè'. Iyâ, palèng sè lakè' ghi' ta' èberri' dhunnya, iyâ, pasabbhâr. Jelas? Mon ètakdir dhâddhi orèng malarat, mon lakèna sampèyan ètakdir ta' andi' dhunnya, pasabbhâr, dinda Siti Fatimah, oi. Dhunnya manossa nèka Allah sè abâgi. Ta' padâ napa-napa polè bân tatangghâ. Satarètan dhunnyana ta' padâ, Ka'. Kembhârrâ ta' padâ, apa-napa polè bân tatangghâ. Makè lakona padâ, pèssèna ta' kèra padâ. È Malao' juwâl satè, bisa mellè sapèda. È Madâjâ juwâl satè, sapèdana nangghing juwâl. Ma' ta' padâ. "Al-kasbu minka wal haslu minni," sè akasap kakè ca'èpon Allah, sè mahasèl engko'. Mangkana mon masalah rezeki ta' osa kèr-pèkkèran, mangkana jhâ' ngangghuy panyakèt iri, campo ghâ'-jâghâ'ân dhunnyana tatangghâ. Jelas? Torot bi' sapa soro ngonjhâng ko', po. Campo ghâ'-jâghâ'ân dhunnyana orèng, Bu. Allah, jhâ' è mabârâ' mellè kulkas, è matèmor sè gumèghil. Ma' tabâlik sè cellep kakè, jâ, yu. È mabârâ' andi' kulkas anyar, è matèmor. Nèkèn mellèaghi Mixagrip. È Malao' madâteng Innova, ta' endâ' kala è Madâjâ madâteng ambulan. Langsung ngamar kakè, jâ. Ajâ panyakèddhâ atè, jâ. Jhâ' ngobu panyakèddhâ atè, mèskèn soghi kabbhi takdirra Ghustè. Soghi bhâghus, mèskèn bhâghus. Jelas? Jelas? Yes. Jelas, Bu? Dhâddhi sampèyan mon ètakdir dhâddhi orèng malarat, siap sabbhâr napa ta' siap sabbhâr? Siap sabbhâr napa ta' siap sabbhâr? Siap pagghun to'at ka sè lakè' ketika sè lakè' malarat napa ta' siap? Bisa jadi mèskènna sampèyan nèka bhâkal ngèbâ sampèyan maso' sowarghâ budiyân. Mala sè mèskèn nèka budiyân bhâkal èkapolong bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Dhâr teppa'a ghulâ bân sampèyan. Korang 10, ha? Jhâ' ndertè ghujhâ, ma. Arapa jhâ' nèko dhing dhibi', Bi'? Jhâ' tè ghujhâ, ma, èko. Lah, mon dhing dhibi' apana polè ètengghu, makè èraghâ, arapa dhâ, yâ? Lah, ejjhâm, ejjhâm. Dhâ, yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon jelas, jelas. Dhâddhi Siti Fatimah nèka, hadirin, lakar ta' kasokan dhunnya, lakar. Mè' sabbhâr ghâllu, jhâ' rèng binè' bisa ta' endâ' dhunnya. Jhâ' ghulâ bân sampèyan bi' sè kèr-mèkkèr dhunnya nèka taghâthong tapenthong. Bân sè lakè' nolèya tokar marghâna dhunnya. Bhender? Siap, Dinda Siti Fatimah? Umpama ètakdir dhâddhi orèng malarat, siap ta' siap sabbhâr? Siap ta' siap? Nomer duwâ', rèng binè' ka'dinto samporna nyamana Siti Khadijah binta Khuwailid, rèng seppona Siti Fatimah. Mon rèng Siti Fatimah nèka malarat, Siti Khadijah nèka sabhâligghâ. Siti Khadijah nèka orèng binè' soghi luar biasa. Tidak ada seorang yang lebih kaya dari Siti Khadijah nèka. Siti Khadijah nèka soghi, Ka'. Sampè' ghi' bhujângnga Nabi Muhammad alako ka Siti Khadijah nèka. Siti Khadijah nèka rèng binè' soghi luar biasa. Èkabin bi' Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto soghi luar biasa. Tapè saamponna apolong bân Ghustè Kanjeng Nabi, Siti Khadijah sèdhâ dâlem kabâdâ'ân mèskèn ta' andi' pa-apa. Ka' kamma dhunnyana, tadâ' dhunnyana èkorbhânnaghi dâ' parjuwanganna Ghustè Kanjeng Nabi. He, hadirin, ta' ghâmpang rèng binè' dhunnyana èpatadâ' untuk parjuwanganna Islam, untuk parjuwanganna sè lakè'. Sè bânnya' dhunnyana sè lakè' èpatompes bi' sè binè'. Bhender? Soghi akabin bân Kanjeng Nabi, tapè dhunnyana tadâ'. Èkorbhânnaghi dâ' parjuwanganna Islam. Èkorbhânnaghi dâ' Kanjeng Nabi. Sèdhâ Siti Khadijah dalam keadaan mèskèn ta' ngaghungè ponapa. Orèng binè' soghi luar biasa, kèng dhunnyana tadâ'. Bisa sabbhâr kadhi nèka, la. Itulah Siti Khadijah yang dibangga-banggakan oleh Baginda Rasul. Sè sampè' ketika Siti Khadijah sèdhâ, Nabi Muhammad kaèlangan. Sampè' Nabi Muhammad dikenal Amul Hazan, Amul Huzni, taon sossa gara-gara ètinggal Siti Khadijah. Yang sangat mendukung dengan perjuangannya Nabi Muhammad adalah Siti Khadijah Al-Kubra. Siti Khadijah ka'dinto sè dhunnyana sampè' èpatadâ' untuk Ghustè Kanjeng Sa'duna fid dunya fauzuna bi Khadijatal wa Fatimataz Zahra bi Khadijatal wa Fatimatas. Nah, nèka mon nèka lagu kan nyaman, duwâ. Ngghi. Jhâ' rèngana lagu, Pa'. अब किया बनाई को दिल क्या करे। तुम। Sa'duna fid dunya. Sambi ngèbâ ana' ro, Bu', nèka ka lagu, Bu'. Ngènom ghâllu, ko'. Allah, ènom ghâllu, ko'. Iyâ, iyâ, ènom. Ènom. Pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Orèng soghi, Pa', lambâ'. Siti Khadijah soghi, tapè malarat ta' malarat? Malarat ta' malarat? Sè biyasa nèka orèng sajân soghi, sajân, bhender. Sajân soghi, sajân, rèng binè' nèka sè biyasa sajân soghi, sajân èman. Siti Khadijah sajân soghi, sajân sampè' tadâ' dhunnyana. Lakar sengaja korbhânnaghi dâ' parjuwanganna Kanjeng Nabi. Kaulâ tanya'a, rèng Sendhâng Lao', ta' osa ngalèng, padâ bân rèng Durjân, padâ bân rèng Kokop, jân soghi orèng nèka pastè sajân cerrè'. Ta' parcajâ, rèng Sendhâng Lao' rè lambâ' ghi' malarat, ghi' malarat. Ta' dhi'-andi' pa-apa lambâ'. Mon kaulâ lemman, Pa', ollè tettel, ollè pellotan, ollè bâjjit, lem-malem èbâghi ka madâjâ. Yâ, Lè', èman. Ghi' ka matèmor, dhâ'ârraghi ta' èabi'. Ghi' ka malao', yâ, tako' rosak. Lambâ' ghi' malarat. Mangkèn la soghi, alhamdulillah, kellar mellè kulkas. Alhamdulillah, pan andi' kulkas. Adâ' sadhâka. Ècet-cettaghi kabbhi. Apana polè tettel, jhâ' makè nasè' è kulkas satèya. Dudul yâ no' jhâbârno'. Ollè samènggu, Pa', abulu. Tombu kembhâng metto kolat. Bhungkana accem, bhungkana juwâr, tombu kabbhi. Jhâ' lambâ' ghi' ta' andi' kulkas sampèyan asadhâka rèya, Bu'. Mangkèn la soghi kellar mellè kulkas ma' ambu sè asadhâka. Nèka nyamana sajân soghi, sajân, bhender. Bâdâ napa tadâ'? Arapa? Tako' ka ghulâ, ghi. Polana ghulâ sowara santa'. Èngghi. Yo, bâ'â bi' ghulâ. Hadirin hadirat. Yâ, tako' kè. Tako'-tako' polana ghulâ sowara nyarèng, ghi. Manossa nèka sajân soghi, sajân èman. Lambâ', hadirin. Zaman ghi' laèp, orèng Sendhâng Lao' nèka dhâ'ârna tengghâng lambâ'. Bhender. Sè' sella, bhender. Saot, kètèl, bhender. Tengghâng lambâ' ghi' malarat. Kèng rèng lambâ' nèka makè la sè èkakan sè' sella, sè' tengghâng malarat. Mon bâdâ tatangghâ kapatèyan, ènotowaghi padi, ngèbâ bherrâs. Sè èkakan sella, sè èdhâ'âr tengghâng. Kèng mon bâdâ rèng matè, èngèbâ'aghi bherrâs, ènotowaghi, bhender. Mangkèn adâ' rèng ngakan tengghâng, Bu', mangkèn orèng nèka tana' sè potè kabbhi. Kèng jân cerrè' mangkèn. Mon bâdâ rèng matè mangkèn, di roma ngèbâ tas bâriyâ. Ambu ètuku, bâdâ bherrâs, Lè'. Bâdâ, Bu', ghân bârâmpa, ghân 15, adâ' sè jhubâ'ân. Hahaha, iwo. Grup kakè sè dâ' iyâ. Bâdâ, Bu', ghân 13 kèng ancor. Ajâ sè palèng modâ, Lè'. Bâdâ, Bu', sè modâ'ân ghân 11 kèng bânnya' kapangnga. Bu', ajiyâ, Lè', sakilo satengnga. Hah? Aèng ènom lè locèr. Bisa nggugir sepeda dâ' remma, Bu'. Apa? Aèng ènom, yâ. Dhâ'âr aèngnga, dâ', Bu'. Ngènom, yâ, ko'. Arè padâ bân ngowan sapè rowa. Ngènom ghâllu. Ngalkal arè. Wis, duwâ', tello'. Ah, molèya ko'. Nèka samarè. Iyâ, sampèyan ma'-semma'. Ghulâ ka romana ghu ta' 2 jam satengnga bi' sampèyan. Nomer 2, nomer 3, sèra? Asiyah. Sè nomer 3, Maryam binta, sèra Maryam binta Imran? Orèng binè' ta' akaluwarga, hadirin. Orèng binè' ta' alakè. Kèng iffah. Ajâgâ kahormadhân, ta' toman ètèngalè orèng lakè', ta' toman nèngalè orèng lakè', ta' toman along-polongan bân orèng lakè'. Orèng binè' bujang, tapè ta' along-polongan bân orèng lakè'. Malarat, Ibu. Mon andi' lakè' ta' apolong bân orèng, sapa sè ngoca'a? Ta' andi' lakè, tapè ta' along-polongan bân rèng lakè'. Tapè bâdâ è mihrabbhâ masjid ta' war-kalowar ibâdâ dâ' ajunan Allah. Sareng Allah makon malaèkat, "Malaèkat, tabu' Maryam jâ sarèpo, pas ngandung, Bu', jâ lo' toman èseddhing rèng lakè', lo' toman ngatèla' rèng lakè', lo' toman èjhelling rèng lakè', lo' toman along-polongan bân rèng lakè', ro-moro bermunajat Siti Maryam, "Qalat rabbi anna yakunu li waladu wa lam yamsasni bashar. Qala kadzalikillahu yakhluqu ma yasha'. Idza arada syai'an an yaqula lahu kun." Ya Allah, saya tidak berlaki, ya Allah. Iyâ, maksodda ta' andi' lakè. Ghulâ ta' andi' lakè, ma' ghulâ ngandung, ya Allah. "Wa lam yamsasni bashar." Bahkan ghulâ lo' toman èseddhing rèng lakè', ma' ngandung. Napa jawabanna Allah melalui malaèkat? Dhâbuna sanèka, "Qala kadzalikillahu yakhluqu ma yasha', idza arada syai'an an yaqula lahu kun." Mon Allah jâ' akarep, sè dâ' iyâ, Maryam, ta' osa sebbâb. Kun fayakun. Kun, dhâddhiyâ, fayakun, dhâddhi. Nabi Siti Maryam ta' andi' lakè, andi' ana', hadirin. Alhamdulillah, è Durjan mangkèn bânnya' sè nèndhâ Siti Maryam, dâ. È Durjan. Durjan. Ètèng compo'. Dhi' bâri'eng tello'. Ètanya'aghi, "Ma' ngandung jâ' ta' alakè kakè, Lè'?" "Tao, Ka', ko' ngaranè nèndhâ Siti Maryam, èko." Ngaracan malaèkat jâ' èntepo ka colo', ngghi. Laèn bânnè nèndhâ Siti Maryam nèka. Kecelakaan. Tang lè'-alè'. Sè ghi' ta' akaluwarga, otabâ sè ghi' abhâkalan, tèndhâ Siti Maryam. Mon sampèyan ghi' ta' alakè, torè, jhâ' pang-ghâmpang apolong bân rèng lakè'. Jhâ' pang-ghâmpang pun-telponan bân rèng lakè'. Jhâ' pang-ghâmpang avideo call-an bân rèng lakè'. Sampèyan sè andi' bhâkal ta' langkong, hadirin, dân kaulâ serrèng mangghi. Rèng abhâkalan nè pan las-tellasan, bhâkal binè' pas èkonè'è bi' bhâkal lakè'. Ngènjhâma alè', èghibâ'â ka compo', è compo' bâdâ tamoy terro onènga bhâkal ghulâ. Ta' langkong, ghi. Bhâkal nèka ta' halal, Ka'. Ka', bhâkal nèka ta' halal, hadirin. Mangkana mon ghu'-lagghu' ana'na sampèyan binè' abhâkalan, tellasan bhâkal lakè' pas entar, "Pa', ngènjhâma alè' èghibâ'â ka compo', ngènjhâma alè' bâdâ tamoy kalowarga terro onènga." Jâwâb bi' sampèyan, "Ènjhâm, Cong, jhâng bhâkalla kakè jiyâ." Kèng kakè dinah molaè kadhibi', yâ, bhâkalla kakè ma' lè èterraghi bi' tarètanna. Bânnè pas bhâkal binèng èghunjhingngaghi ka bhâkal lakè' dâ' iyâ. Ma' ta' kobâtèr sampèyan, Bu'? Jhâ' rèngan tèkos èpatoro' ka kocèng. Jhâlânna nga' dinna' rèya bânnya' lobângnga, sè lakè' pènter, sakejjhâ' èrèm. Sakejjhâ'. Jhâ' bâgi, hadirin. Bhâkal nèka ta' halal. Bhâkal nèka haram, jelas. Jelas. Mon entara kon bhâkal mattowa, yâ atorè, jhâ' nèka ta' bertentangan kalabân syariat. Kèng coma jhâ' ghunjhingngaghi ka bhâkalla nèka. Carana, paater bi' tarètanna sè binè' otabâ nyarèyaghi sopir binè' padâ binè'èng. Jelas. Apana polè sè ghi' ta' abhâkalan jâ' lè, jhâ' pang-ghâmpang pun-telponan kakè. Jhâ' la karo èkoca', "Oh, my dear, I love you. You love me. You and me love-lovean." Mon tèra'-tèra' kaca, mon celleng-celleng bessè, mon mella' peddhâng è mata, mon meddhem bâdâ è atè. Èberri' dâ' iyâ la kaleppek-kaleppek. Mon bâdâ rèng lakè' ngoca' lebur ka kakè, "Lè', tang lè'-alè' sè ghi' ta' alakè, tang lè'-alè' sè ghi' ta' abhâkalan. Lè', kèdingngaghi, Lè', kèdingngaghi. Arè pangajiân ko' ngabâlâ'â, yâ." Siap. Mon bâdâ rèng lakè' rè ngoca' lebur ka sampèyan, jhâ' lajâni pun-telponan. Ta' Ta' osa lajân video call-an. Pas tèghâ samalem bun-telponan ta' èpatè'è. Tèghâ para' sobbhuwâ, "Halo." "Ya sudah, yuk, sudah malam, kita tidur. Ayo." Matikan HP-nya. Kamu yang matiin. Kamu, ih, kamu. Ma' ghâliyâ' ngèdingngaghi engko', Lè'. Jhâ' endâ', mon bâdâ rèng lakè' ngoca' lebur ka sampèyan, Lè'. Mon bâdâ rèng lakè' ngèdingngaghi tang lè'-alè' sè ghi' ta' kalowarga. Torè tèndhâ Siti Maryam. Mon bâdâ rèng lakè' ngoca' lebur ka sampèyan, jâwâb, "Ta' osa pon-telponan, Ka'. Ta' osa mènta telpon, ta' osa mènta video call, ta' osa mènta mon-temmon. Mon sampèyan lebur, pènta ka rèng towa. Ghulâ bâdâ bapa'na, bâdâ embu'na, Ka'." Mon ghellem mènta, Lè', berarti lakar aniyat bhâghus ongghu. Kèng mon bânnya' alasan ta' endâ' mènta, pret. Jhâ' endâ' kalakal rèng lakè', jhâ' endâ' kalakal rèng lakè'. Rèng lakè' rè nakal kabbhi, Lè'. Kecuali engko'. Jhâ' endâ' kalakal. Soro pènta, mon èro mènta ta' ghellem, jhâ' lajânè. Ajiyâ kèng la'-nyala' ajiyâ. Parcoma dhika alajâr, lamon dhika tako' ta' kellem. Parcoma abur-leburan, mon èro mènta ta' ghellem. Labu jâgâ sèngko' nabâng dhika. Aduh. Kèyaè adhâbu terros, kèyaè. Ah, kasokan dangdut kèyaè, kèyaè. Bâjâ ghulâ nèka bânnèyan, ghulâ bânnè kèyaè, Bu, ana' rèng tanè. Mangkana mon ghulâ pidato nèka bânnè èdhântè' ayat, èdhântè' dangdut. Ma' ètemmo jhâ' tarètan Rhoma Irama ghulâ, kan. Cukup, Rika. Yes. Tè-ngatè, Lè', tang lè'-alè', Lè'. Jhâ' pang-ghâmpangan apolong bân rèng lakè', yâ, Lè'. Tèndhâ Siti Maryam ma' lè dhâddhi orèng binè' makè ta' bisa samporna total, para' samporna'a. Jelas? Jhâ' ghellem èajhâk video call-an, jhâ' ghellem èajhâk pon-telponan, apana polè èajhâk mon-temmon. Pala bâdâ sè ngoca' lebur, soro pènta. Ta' osa bit-abit bhâkalan, torè akad, torè pakabin ma' lè halal, hadirin. Bahaya mangkèn nèka zamanna. Mandhâr bi' Allah èpasalamet kabbhi. Mandhâr bi' Allah èpabhâjhrâ kabbhi. Wis, terakhir, marempa'. Ya wis, marempa' bânnè terakhir. Ya, kalau ngoca' terakhir salah. Korang. Ka'dinto, Bah. Sajjhâm aghi'. Nomor 4, sèra? Asiyah binta Muzahim. Sèra Asiyah binta Muzahim? Binèna Fir'aun laknatullah. Sè lakè' kafir, sè lakè' jahat. Sèra orèng sè ghi' jahatan bân Fir'aun nèka secara akal, hadirin? Tapè sè binè' Siti Asiyah binta Muzahim sabbhâr. Imanna pagghun koko, padahal lakèna bângkès luar biasa. Sampèyan sè la andi' lakè, torè nèndhâ Siti Asiyah. Lakèna kafir, tapè ta' toman alabânan ka sè lakè'. Lakèna rè bângkès, tapè ta' toman andi' oca' kasar ka sè lakè'. Napa-napa polè lakè ghulâ bân sampèyan ta' kèra pas padâ bân Fir'aun, kan? Èngghi, kan? Sara'an. La haula wala quwwata illa billah. Binèna sapa sè ngoca' rè, Ka'? Oh, ta' kèra padâ bân Fir'aun. Sara'an nèko. Oh, iyâ ta' tao mon dâ'. Allah, mè' sara sendhâng rè ghâdhâ. Pasabbhâr, adâ' rèng lakè' samporna, yâ, Bu'? Pasabbhâr arabâti sè lakè'. Yâ bâdâ emma' makè ta' cocok kadhi. Sapa sè ngala' aporo bân-bân lakèna kakè, jâ? Yâ, jimatta rèng alakè nèka mon terro bhunga'a. Tello huruf jimatta, tolès ka labâng dhâggi'. Jim, kaf, jim. Jhâbâri fathah. Ja, ka, ja. On. Mon malarat, pasabbhâr papadâ bân Siti Fati. Mon soghi, palambâ' papadâ bân Siti. Mon bujang, ajâgâ kahormatan, pabhâghus, papadâ bân Siti. Mon andi' lakè, pasabbhâr arabât lakè, papadâ bân Siti. Cokop. Ma' korang jhâ' empa' ghellâ' sè èkabâlâ. Sapa marlè ma' kakè dâ' iyâ? Oh. Empa' pèyar glowing kakè marèna jhughâ. Untuk Pak Kering apa dinna' dâ? Wis, lebbi sajjhâm, Ka'. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Korang. Noro' maju kabina. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora. Aduh, ingat dong, waktunya sudah habis. Dari jam 7. Manabi bâdâ bhendher, kabhendherran mutlak fadl dari Allah. Manabi bâdâ sala, kasala'an murni ombâr dari kabhuruwân pribadi. Ka', sapora'aghi, Ka', ghi. Dhigghâl ghulâ bâghellâ' abahas rèng binè', karna mon sè binè' bhâghus, insyaallah sè ontong sampèyan. Ta' ènggi, Ka'? Bân polè polana Ka' sè semma', ya, dâ' dhân ghulâ binè'. Dhâddhi, dhân ghulâ ma' abahas binè' ètto', ma' ta' abahas lakè'. Mon sè binè' nèka bhâghus, insyaallah sampèyan sè ontong. Ènggi? Dhâr dhâddhi rèng binè' soleha kabbhi nèka. Dhâr bhâghussa kabbhi. Amin. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila di Sendang ada janda pirang, saya siap menikah lagi. Pon, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sapora sadhâjâ, bâdâ bhâsa sè ta' parjhughâ, ta' pantes, tapè samoghâ sanaos bhâsana kasar, mandhâr bâdâ'â manfaat bisa èamallaghi. Buah durian, buah kedondong. Cukup sekian, dong. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.